Пӗтӗм Раҫҫейре палӑртакан куна Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗ те уявланӑ май ҫулталӑкри ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи Юрий Васильев саламларӗ. Кил вучахӗн управҫисем халӑх ӗҫӗнче те хастар. Чӑх сӑхса ҫитермелле мар нумай ӗҫ пулнине уямасӑр ыттисене, уйрӑмах йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма тарават хӗрарӑмсем хальхинче пӗр пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва татса парассишӗн мар, пӗрне-пӗри саламлассишӗн пухӑнса. Ырӑ кун пултӑр, Юрий Егорович, Лариса Юрьевна, хӑнасем, тантӑшсем. Ытти чух вара Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗнче тӑракансем кил хуҫисӗр юлнӑ ача амӑшсене, пысӑк йышлӑ та сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ. Чир-чӗр серепинчен тухайманнисене патшалӑхӑн ку е вӑл пулӑшупе усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Ҫемьесене упраса хӑварассишӗн ырми тимлекен хӗрарӑмсен ӗҫӗ-хӗлне пӗлмен ҫын асӑрхасах та каймасть тен. Куравсем туса ирттеретпӗр район шайӗнче. Кӑҫал пирӗн питӗ интереслӗ курав пулнӑччӗ. СССР халӑх артисчӗ Николай Дмитриевич Мордвинов музейӗнче пирӗн пӗр уйӑх хушши тӗрленӗ тата урӑх техникӑпа туса хатӗрленӗ иконӑсемпеле храмсене ӳкернӗ ҫавӑн пек картинӑсем выставки пулчӗ. Ытти районсенчен тата хулана килсе ҫӳрекен туристсем питӗ тӗлӗнчӗҫ ҫавӑн пек выставка тума пултарнӑшӑн. Хӗрарӑм-лидер пултарулӑх ӑмӑртӑвне йӗркелекенсен, пӗчӗк ҫӗршывӑн паллисем проекта хута яракансен, шкула кайма пулӑшар ыркӑмӑллӑх юхӑмне аталантаракан хӗрарӑмсен ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетме тытӑнсан Чӑваш Енри ача ашшӗсен пӗрлешӗвӗ те шутласа ҫитереймеҫех. Урӑлӑх ҫулӗ пулчӗ ӗнтӗ пирӗн районта. Республикӑри наркологи диспансерӗпе пӗрле эпир кашни ял тӑрӑхӗнче халӑхпа пуҫтарӑнса, шкул ачисемпе пуҫтарӑнса тӗрлӗ тӗлпулусем ирттернӗ. Усси пур. Ҫак пӗрремӗш тӗлпулу пирӗн пулчӗ Кивӗ Тинкеш ял тӑрӑхӗнче. Пӗрремӗш тӗлпулу хыҫҫӑнах унта ӗнтӗ ял тӑрӑхӗн ертӳҫи те питӗ нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫак тӗлпулӑва чӗннӗ учетра тӑракан тӗрлӗрен ҫемьесене, ачасене, ашшӗ-амӑшне ҫак тӗлпулусем ирттернӗ хыҫҫӑн вӗсем хӑйсем тепӗр хут наркологи диспансерӗнче ӗҫлекен психолога чӗнсе тӗрлӗрен тӗлпулусем ирттерсе кашни ҫемьепе уже уйрӑм ӗҫ туса та ирттерчӗҫ. Ҫак калаҫса, тӗл пулса калаҫни, халӑхпа калаҫни халӑхӑн кӑмӑлне кӑштах улӑштарма пулӑшать. Пархатар курнисен чӗлхинчен вӗҫерӗннӗ тав сӑмахӗсем уявра иксӗлми янрани, чун туртӑмпе тӑвакан ӗҫсене пахалани тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Анне – пурнӑҫ тыткӑчи. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗнче ун пеккисем 117 пине яхӑн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.